Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi teman-teman di YouTube channel Ahmad Soleh ya. Ini saya infokan lagi ya mengenai Brewok ya, dan juga ARG Audio dan juga Blizzard. Acara cek sound bareng ya di Bondowoso. Untuk saat ini ya jam 5 sore masih loading teman-teman. Loadingnya aja ini ya bisa dikatakan sampai loading 3 kali teman-teman. Tadi aja ya setelah duhur penataan subwoofer, setelah itu gak seberapa lama hujan teman-teman, berhenti sudah ya. Habis itu kira-kira jam 4 sore saya sudah masuk ke lokasi ini ya. Dari itu masuk itu gerbang Yonif 514 Bondowoso ya. Ke sini loading lagi, hanya bisa ini pasang 2 lighting dan 2 videotron di atas ya, dan turun hujan lagi, jadinya ini ya loadingnya sudah 3 kali teman-teman. Di sini ketiga sound system ya. Untuk yang depan sini ada Brewok Audio 12 subwoofer teman-teman, dengan box kimochinya warna biru ya. Video lengkapnya di live saya ya, di video sebelumnya yang ini ya. Dan juga ARG di sini teman-teman yang tengah ya, 12 subwoofer. Begitupun yang samping kanan ini ada Blizzard 12 subwoofer. Loadingnya beruntun teman-teman, bisa dikatakan 3 kali ya. Ini aja sudah hampir masuk waktu maghrib, turun hujan lagi teman-teman. Ini ya. Tapi meskipun hujannya deras ya, di sini penontonnya tetap full teman-teman, tetap rame ya. Ini, di depan juga rame teman-teman. Di tempat untuk operator itu ya juga rame. Itu lokasi tepatnya ini di lapangan tembak Yonif 514 Bondowoso teman-teman. Kemungkinan untuk cek sound ini ya kira-kira bisa jam 7 ya kalau cepat reda hujannya ya, atau jam 8 malam teman-teman. Agar lebih jelas ya teman-teman ya, coba saya spill dari depan teman-teman, barusan kan dari belakang sound system teman-teman. Walaupun hujan ini penontonnya tetap full teman-teman. Ini teman-teman yang punya Blizzard Audio.
Dan untuk ARG ini teman-teman, untuk brewoknya itu ya pakai box Kemuchi warna biru. Untuk menonton tetap rame ya walaupun hujan lebat teman-teman. Ya udah segini dulu untuk infonya ya teman-teman ya.